morning students. To class 12 students. Tini ang norok ni bagay. Kasya kok bom expand kanya thangai tongo. O kok bom ni mungu kasyanaray. Te kok bom na sinengka sikirang Sunil Deborma. To class 12 students norok kaham ke khanaoy tay bujui nadi. Senaray tong kosong kha kosong tongnai kami amchaini tangi chanai sa borok. Senaray ka kasya kami ni bo tong kosong kha kosong tay bini onek bukha kaham. Bo suja borok. Omhai kasya tangi chanai sa borok. Nukhungo tangnai borok eba chubanai kiri hinke nukhungni samung saisong tangi pailani bagay no mai lamjaknai yakung kijing michik hanai bihik bai salbrum brum bo kutuk jago. Senaray ni nukhungo tay kep tangnai kiri eba chubanai kiri ni bagay. Tini senaray bini nukhungo yang hung kaham poronto bo wawi ranani jora maya ni bagay. Tay tini bo salbrum brum bo bin bihik bai kutuk jago. Senaray song tongmani jagawo agini hai bolong kotor bo kiri kha. Bolong bepari rok bufang bufang rafaye talang mani bagay bolong go bufang kotor bo kiri kha. Tei huk hogoi bolong kotor go huk chama bagay bolong bo kiri kha. To students no buji khana tam chanai muya phaijak mani bagay tei huk chajak mani bagay bolong ni warok sudu se eri manliya. Tam hungkang kai bolongo bufang wapung bufang rafaye tei bufang bepari rok talango am bagay bufang kani bagay bolong kotor rok kiri kha tei bolong kotor no huk mane koi hoglai huk chamani bagay bo tei bolong kotor rok kiri kha. Gemuya phaijak mani bagay bo tei chajak mani bagay bo bolong ni warok sudu se eri manliya. Tei warok manthogi angui tongmani bisingo se wathai rok bo wathai thai bepak no wa bo bori thangba kya. To aboti ke tei bo wa manthogi angui thangkha. Senaray da khungsana oi warok wa tanna hine nokni nongkhorui haduk toksai himtitui akok rong bo muitu manjago. Lama mojomo himmani ulo bufang yastungo asugui biri kongsa nungtutui bini lai thangmani cherai furuni kok rok no bo muitu manjago. Bo cherai furu bini nana bai buchini musile kanani kerang kothoma tai musile ni kok rok samarok no bo muitu manjago. Lela mani ulo tai kisa himui senaray bolong kuthugo habo. Bolongo habrerek wa kaham rok nugrerek. Tei bobono tannai bobono tanya senaray pal manjage ango. Ge bobono tanya pal manjage ang tengte bo tas tanliya bo awano parangai thangmani pore. Lai thangfuru wandal kalangsi wasonggoro jongo ostra khoi bo waro watanani pogoi thangka. Tamgo student bobo tanya wasa kaham nungwan pore bo kun phane se tanliya am pore bo kisa awano no lai thang pore tamkha wandal kalangsi ni wasongo bini rojongo ostra khoi bo waro watana se pogoi thangka. Wandal bai kalangsi wanugui bo cherai fruni khanamani jado college samung bo hanya hai muitu manjak phio. O jora no bo Raymond songni nokrawo jado college batai mani kokrok bo muitu manjago. Waro watana ni thangmani se waro wani kok pokjagai rechamung tongma wandal bai kalangsi wani kokno muitu manjagai wandal bai kalangsi wasi bo phaksake tani tu busio. Tamgo students bo waro watana thangmani botamkha agini kokno wandal wa bai kalangsi wani rechamung rok no jado college agini samung bo muitu manjakte tamkha bo bini waro watana se pogoi thangka tei bo tuma watum khan male wandal wa bai kalangsi wasai phaksak laiye tani tubui phaisio. Bini obtui tongmung no nugui bihigoi bo taisa haino hai kuljak phio. Amon pore bo tamkha bini bihigoi kuljak phioi bo riko to kangsa bangra boksai bo tuitu kona hanai nongkhori thango. To students nong no ang sudo senaray kok bumni kok bukha jeta menno simnong pinang tai sawi khanakha nong ni guidebook ko full chapter first class line by line kasipon kore oiner barbar poriui taibo kahamke bujina chesta khlaji jate norok jekono mark ni phaibo 1 mark 2 mark ni phaibo 5 mark ni phaibo norok deskepon simanai kahamke bujina khangke tai abon bagano sawo barbar okok norok bujioi porioi bujina chesta khlaji. Tai norok sabse sakang
Jotoni sila sekonar kok mangno porinya ke students kok mangke lala kena porna dorkar sini bagai nang kok mani tam geseng sini kok mang por geseng sini kok no bo mane tam no hun busang bujui mano tang nadi hunok mani haino yang khong warok bai wajak thuyam bok jaknai eba mailam jaknai manai mane warok bai wamani wajak sengo sin molwa seng thumani ta ama haita ke hadok ni kok mang tamo hapung kolok mani phikung warok tamno hun students warok ni kok mang tamo wani jikon sakhe war check ni ke fer khai chirjak mane seng wa bai chikon ke wa no seng goya diba pheko goita nei chikon ke seng warok sirmani abno hono waro mutai na thong khunju khanaya mokologi angke abno hamrana bagai jakma mutai khunju kosla kok khana thok jagya angoi akai jakma omo hai kok rok no norok bujina nang students kok mang norok ang bagai korina di tei students kok thaise bai kipil jaknai bo norok pori di senarai tamni bagai fungo nok ni nongkhor warok watana ni bagai senarai fungo nok ni nongkhor omo hai norok answer question ma safil nai to students ampore option ganang tongnai sajak no sai seji wa thai bebak no ortai tinta tongnai option tongnai o jagao jeta sajak no sai sijak nai wa thai bori bebak no bori thangbai kha naithokbai kha blai kli torbai kha hangke aro sajak bobang na students bori thangbai kha tri oma hai rok sei engko jotono pori di obrong no ta nong nang nong ni mane tabo angor ni guidebook ni nong na ang question answer photo click khai nong ni whatsapp group ori nai te nong ni textbook ni bona bar te no okok bom no jeske pano pori oi te kaham ke bujoi khawa hab rok sugoi na distant to students nong ni bagai asolo pora tongnai tini ni bagai asago to jotono na hamba